Гьадисге гелейик. 680. وعن عائشة رضي الله عنها, анабыз Айшатдан. قالت, айтды, قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. إذا أراد الله بالأمير خيرا. Аллагьу Таала башчылагъа яхшылыкъ оьзю сюйсе деп айта. جعل له وزير صدق, шону ёлдашларын, оьзюню замларын герти адамлар этер. Нечик адамлардыр о герти адамлар? إن نسي ذكره. Ону герти адаммы, янгындагъы адам тюгюлмю билме сюе бусанг, оьзю гьаким адам шу гьадисге гёре къарасын ойлашып. Оьзю бир затны этме сююп айтгъан эдим, бугъар хабарлагъан эдим. Тек эсимден чыгъып къалгъан эди. Пайхаммар айта тура, шо адам шо эсинден чыкъгъанда яхшы затны эсине сала буса гьакимине, оьзюню ёлдашына, шо яхшы вазир экенине сыфат. Аллагь шону яхшы адамны салгъан мени яныма. Унутгъанда. وإن ذكر أعانه. Бирдагъы сыфаты, ёлдашым яхшымы, тюгюлмю билме сюе бусам, олар палан яхшы затны этме сюемен деп хабарын чыгъаргъанда, олар этейик гьали деп, я гьали заманымы, сенден къайрылар ёкъму деп айта буса, шо яхшы ёлдаш тюгюл. Кёмек этеген ёлдаш буса, шо эки де сыфат буса, шо яхшы ёлдашдыр деп айта. Аллагь сагъа яхшылыкъ сюе, шу сени гьакимлигингде къыямат гюн сагъа эсгиклик болмажакъ. Муна айтды чы, башчы болгъан адам, гьаким болгъан адам, Аллагь сюеген кюйде болмаса, мунда башчы болгъан булан къыямат гюн эсгиклик болур деди. Гьёкюнчлюк болур, кутурлукъ болур деди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу бек агьамиятлы зат, къардашлар, огъар гьайсыз болмагъа ярамай. Сонг бирдагъы сыфатларындан, сени сапарда болсун, сюйсе булай ёлдашынг болсун. Янгыз бу гьакимге зат этмей, къардашлар. وإذا أراد به غير ذلك. Эгер Аллагьу Таала шогъар яхшылыкъ сюймеген адам буса дей, جعل له وزير سوء, яман ёлдашлар этер башчылагъа, замлары. Нечикдир яман ёлдашны сыфаты? Айта тура. إن نسي لم يذكره. Бир этме сюеген яхшы затлары бар эди. Эки адамны ярашдырма сюе эди. Я алгъан эди заметкагъа, имам аламан, бараман деп, яда биревге кёмек этемен деп. Эсинде де бар, билме де биле, шо башчыны эсине салмай шо. Биле туруп салмай. Я, сен сама неге айтмадынг? Айтаман бугъар. Не билейим, оьзюнг билесен деп къойгъан эдим дей. Хитанынг къурусун деп, шуну тайдырма тарыкъ янындан. Неге болгъансан дагъы магъа ёлдаш, неге болгъансан дагъы кёмекчи? Яман сыфаты бар шо адам. Шолай адам тийишли тюгюл янынгда сакълап турмагъа. إن نسي لم يذكره وإن ذكر, эсгерсем де, لم يعنه, бир де кёмек этмей, оьзю башына онгай болгъанда гелип балагъынга гирип айлана, сени булан бирче арив тепсилерде, арив къурдашларда, арив ерлерде адам болуп айлана, амма иш ерине етишгенде, кёмек тарыкъ болгъанда, ону табып да болмайсан. Оьзюнден кёмек янгыз булай ишлерде болмай чы. Кёмек бола я, булай гьакъылын сорайман, шу нечик этсе яхшыдыр? Оьзюнг билесендир, сен билеген кюйде эт, сен яхшы билесен. Я, мен сени булан мушавара эте тураман. Пайхаммар да мушавара эте болгъан асгьабалар булан. Олай оьзюню гьакъылын айтма герек бола. والحمد لله رب العالمين.